Вежери, ассаламу алейкум. Мы Сери де Калил. Вежи ودريجي هو группе чуаду. Мы Сергей Шиек Цабарха. Мы Сана Хазаха Адушун. Начальники РОВД, командиры спецподразделений, так, главы районов, Суна, Вайпач, Вадедрин Солцун, Рамзан Ас, ел указанию, استاحة وуже был дабулина, уже диар, ويدول республика руководство вистхилла, тигаха, диа болшхилч. Любой сотрудник, любой спецподразделение, кият олцена, где он откомандировать вещь. Руслан Шарачеди, он со вистахил цигер, ищи руководство, вистахил, долгих уж, диа долгих уж, сна питан эдукцена, и цагалитер хам хумдушена, каждый начальник РОВД, командир спецподразделений, непосредственно шиешие глава район в курсе ваш мосу гуман гунальчаюш мосу район багар хуйбуш ве багар хуйбу. Так ялен лечена вен мосана гангуш тац чукуй жолик шгоқ вайда. Пляжи хадса лилш так мюлиш шагук доцук лилваш. Так, Зудберж тоже самое дело, ши йочметя, дикня воня хайдуксуда. Те лозиш колбил белилш сигах диона. Эшер шлюхш, халабилш. Йогуеш, скорее всего, дамарз белхарбуш сиге, море дях, тармтлилш. Вайдинти ва адетси дош. ويقوم تدوش تلهمش ديونا تقدي عابو لليل وشتر دكتور ديونا شين يح تدأتر صونخ بوح بول ديونا ويلول وشنا بالي بول سوتي ديونا ويتصباح وين مخاطر بعزر نشكع وين نخشي بو ديها عش شي ديكني شي وني مو صباح وي تاق شي ديكني شي وني شي متكوش ويج شا قيخنك شا بوغح تيوغش بوخ والشن شا ملوخوشي مو صباح وديكني وني ويش دا يلي الشلومشي مغل ويش دي حدوش تاق تيجح بوغح اسمه الله في كرسي بوشن تاق كيخس دلما شيشي وجاي مديروس غوارديتر دي ادولش كيخش شو بدالور دو لاحي إذا بليل شو لمشة شاش تقاش لاحي دي أنا تقول لي حتى يالي أنا قاعد سيرتاح نخبلاح بورش تق كيرتاع ولا دا وجه شيء تايبون تقداج باش خليات قيت بيع تتصدعت استدي حاخذ دوغا بين ستوا بتنوتنا بوه بيبوي مسارة دالدي عبيرت كيبل س أشوتيشون هليشت بلا ويباتشان دالا نيسون تاع نيس دول قدريجي مسيري بيش تكرل أخمات سيل الله أكبر.